darating ako eh. Yun o, tangina. Uy! Maswerte. Siyempre. Alright, brother Dondex. GT ng? Maluwa-luwa po. GT ng? Balatan, Western Bikutan chapter. Yun, solid bro. Hi fans! Oo, di naman kinakalog ko pa oh. Brother yun. Siksik liglig! Alright! Full tank, tama? Full tank? Pultang tol, maraming. Legit? Siyempre, tangin na. Walang ano, Thank you, walang thank you, sabi tol. talaga. Thank you. Walang loyal. Loyal sa ano to, sa Kitty Vlog to. Matik, Talagang matik. legit. Thank you, Pagka nag-ano siya ng video niya, panad kami kaagad. Yun, thank you. Tol, anong pakiramdam? Tol, putang na, masaya. Eh ako, patulog-tulog lang ako sa bahay nung nag-video ka. Eh, yun na nga, pinakbakan ko na agad. Post pa lang, no? Oo, pag-post pa lang, Ito, tol, siguro. para sa legit. Yan, oh. Full tank Full yan, yan, dad. full tank. Oh, naka-check engine pa yan, pero bahala na si Katie Vlog yan. Ayun, yan. Thank you, tol, ha? Thank you, thank Salute, you, tol. thank Mag-iingat you. palagi. Okay. Ayun. Okay, sisibat na. Thank you, tol. Na. Salute, salute. Haligo na si Mrs. Tandaan mo, tol. Capital R at saka capital S. Yan. Ride safe, brother. Ride Thank you, safe. thank you, thank you.